¿Listo para ponerte manos de obra en la casa? Pues hoy te presento este taladro de 1150 watts. Este taladro es tu aliado perfecto para instalar repisas, armar muebles o perforar paredes con facilidad. Con su mandril de 13 milímetros o media pulgada y agarre cómodo, podrás trabajar de forma rápida y segura en madera, metal o concreto. Puedes conseguir este taladro en cualquiera de nuestros 6 locales a nivel nacional. Consulta este WhatsApp que te aparece en pantalla para conseguir más información sobre la dirección. También hacemos envíos totalmente garantizados a nivel nacional, incluido Galápagos. Porque en Infertech somos el líder de las herramientas.